Shalom, Chag Sameach. This is the Torah reading for the last day of Passover. That's the book of Deuteronomy, chapter 15, verse 19, through chapter 26, through chapter 16, through chapter 16, 17. Okay, so that's Deuteronomy 15, 19, through Deuteronomy 16, 17. Parshat Re'e. Selected from Parshat Re. Kol ha-bachor asher yivaleh bivkarcha v'tzoncha ha-zachar takdish lo l'nayurecha lo tavod b'choshorecha v'lo tagoz b'chotzonecha lifnei Adonai Elohecha tochalenu shana v'shana b'makom asher yivchar Adonai ata uvetecha v'chiyeh v'omum p'seyach o'iver kol mumra לא תזבחנו לאדוני אלוהיך בשעריך תאכלנו התמי והטהור יחדיו כצבי וכאיה על רק את עמו לא תאכל על הארץ תשבחנו כמים שמור את חודש האביב ועשית פסח לאדוני אלוהיך כי בחודש האביב הוציאך אדוני אלוהיך ממצרים לילה וזבחת פסח לאדוני אלוהיך צאן ובקר במקום אשר יבחר אדוני לשכן שמו שם לא תאכל עליו חמץ שבעת ימים תאכל עליו מצות לחם עוני כי בחיפזון יצאת מארץ מצרים למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך לא יראה לך שאור בכל גבולך שבעת ימים ולא ילין מן הבשר אשר תזבח בערב ביום הראשון לבוקר לא תוכל לזבוח את הפסח ביחד שעריך אשר לנאי אלוהיך נותן לך כי אם אל המקום שיבחר לנאי אלוהיך לשכן שמו שם תזבח את הפסח בערב כבוא השמש מועד צאתך ממצרים ושלת ויכלת במקום אשר יבחר אדוני אלוהיך בו אשר יבחר אדוני אלוהיך בו פנית בבוקר והלכת לו אוהליך שש ימים תאכל מצות וביום השביעי יצרת לאדוני אלוהיך לא תעשה מלאכה שבע שבועות תספור לך מהחל חמש בקמה תחל לספור שבע שבועות ועשית חג שבועות לאדוני אלוהיך משאת נדבת ידך אשר תיתן כאשר יברכך אדוני אלוהיך ושמחת לפני אדוני אלוהיך אתה ובנך וביתך ויבתך וימתך והלוי אשר בשעריך והגר והיתום והאלמנה אשר בקרבך במקום אשר יבחר אדוני אלוהיך לשכן שמו שם וזכרת כי עבד היית במצרים ושמעת ועשית את החוקים האלה חג הסוכות עשה לך שבעת ימים ביעשבך מגרנך ומקווך ושמחת בחגך תבין חביתך ויבדך וימתך והלוי והגר היתום והאלמנה שבשעריך שבעת ימים תחוג לאדוני אלוהיך במקום שיבחר אדוני כי יברכך אדוני אלוהיך בכל תבואתך ובכל מעשה ידיך והיית אך שמח שלוש פעמים בשנה יראה כל זכורך את פני אדוני אלוהיך במקום אשר יבחר בחג המצות וחג שבועות ובחג הסוכות ולא יראה את פני אדוני ריקם איש כמתנת ידו כברכת אדוני אלוהיך אשר נתן לך Three times a year, on the Feast of Unleavened Bread, on the Feast of Weeks, and on the Feast of Booths, all your male shall appear before the Lord your God in the place that he will choose. They shall not appear before the Lord empty-handed, but each with his own gift, according to the blessing that the Lord your God has bestowed upon you. Chag Sameach, good Yontif, and take care of each other. Be well. See you soon. Bye.